Ayo dari mana? Sono, Mai. Mak cariin juga. Mau ngayap dulu kayak abang lu, Bang Jamal. Bang Jamal pergi. Iya, kak baba lu. Nggak abang lu pada ngayap aja. Bapak gua mancing. Bapak mancing mulu kerjaannya, kagak bagi duit, bagaimana urusannya ini masak begini doang pakai daun bawang, pakai telur tomat. Tenang apanya? Ntar aku beliin. Emang anu punya duit? Punya. Duit dari mana? Depan pintu. Oh, kalau pintu. Iya. Ini caranya mau dibeliin. Iya. Nih yang mau masak telurnya nggak punya duit, beliin telurnya lah. Iya. Bang siapa ini? Ditangkip, kan yang nggak punya duit tinggal balik ke bapak. Udah habis. Ya ilah, panggil Bang Jamal lah. Ya kalau begini mah kita marah-marah mulu jadinya ah. Aneh nggak punya duit, bapak lu nggak punya duit, abang lu Bang Jamal nggak punya duit, bapaknya yang dewe gimana? Ah, nggak mau masak lah bapak lah. Ah, Jalan ke Bengkulu. Cakep. Pulangnya berdua. Cakep. Kok jangan marah-marah mulu. Cakep. Cepet pulang. Eh, coba itu dipandurin sama anak gua si Hanif. Saksikan terus, tonton terus, nanti Sosa Hanif jadi bintang film ya, doain. Tuh.